Ribi TV hiɛnyiɛnuwɔ nɛ, ni akɛ nifeemɔ ebashɛ La ni amɛbɔ yɛ Kwei. Ŋmɛnɛ kɛ obaje Kwei lɛ, ona akɛ afee etsuru kɛ ediŋ, ni asha shia fɛɛ he yɛŋ. Akɛ kusum ko krɛdɛɛ ko yaa nɔ yɛ Kwei lɛ mli, ni wɔteŋ mɛi pii wɔle. Enɛ hewɔ akɛ diɛŋtsɛ etsi ebɛŋkɛ Kwei lɛ, ni wɔna wɔnyɛ awo ni ji wɔ jaasenyɛ kɛ wɔ La fɛɛ maŋnyɛ. Wɔkɛ bala sane gba, koni egbala mli kusum ni feɔ nɔ yɛ Kwei ŋmɛnɛ eha wɔ nɛɛ. Maŋnyɛ, ofainɛ, wɔmiiba odɛŋ manyɛ. Manyɛ jurɔ abla wɔ ntsɛ. Yoo, mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ, atsɛɔ mi Naa Akua Omanye Nyɛ, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, La jaasenyɛ. Bɛ ŋmɛnɛ kɛ nyɛbashɛ wɔ blohuŋ nɛɛ mli lɛ, wɔ akutsotsɛ, ni ji Kwei akutsotsɛ, ena he ko eyaka, ni wɔkane be aahu, ŋmɛnɛ be eshɛ. Ŋmɛnɛ wɔyaa faa, kɛ wɔnukpa gbee shi lɛ, wɔyaa faa, ni wɔkɛjuɔ wɔhaa lɛ. Wɔfaa, atsɛɔ jɛmɛ Jubilee. No ji wɔkusum faa yɛ La nɛɛ. Ni wɔ, kɛyashi ŋmɛji etɛ mli lɛ, wɔbaafa. Anɔkwale sane lɛ, yara nɛɛ etsuru kɛ ediŋ, ejaakɛ kɛ onukpa gbee shi lɛ, etsuru kɛ ediŋ afeɔ. Shi wɔfaa naa yaa lɛ eyɛŋ. Wɔkɛ nyɛ baana wɔ ni wɔfee eyɛŋ. Eyɛŋ futaa wɔkɛyaa faa naa. Ni wɔ, wɔfee eyɛŋ koni wɔye wɔnu lɛ ni wɔkpa ju wɔha wɔnuumo lɛ. Anɔkwale sane lɛ, kɛ wɔkɛ nu lɛ ba, kɛ wɔbaaya, wɔbaato lɛ srɛlɛlɛ, gbekɛbii baatere kuku lɛ kɛbaanyiɛ wɔhiɛ. Ni wɔkɛbaaya faa naa, gbekɛbii ji mɛi ni yeɔ nu lɛ. Ni wɔ gbekɛbii lɛ baato lɛ kɛ amɛ hu amɛklala futaa, kɛ wɔ kuku lɛ futaa. Ni wɔkɛbaaya, kɛ wɔkɛtee lɛ, kɛ wɔye nu lɛ kɛba. No ji nɔ ni akɛbaaju aha nuumo lɛ. Ni wɔ maŋkɛ nɛɛ dani abaana lɛ awo kɛbaaba. Shi bɛ esa ni nu lɛ lɛ, wɔfee lɛ oya wɔma shi dani ŋmlɛtswaa ashɛ. Wɔkɛ nyɛ nu wɔhe lɛ, bɛ wɔyaa faa. Yoo, wɔnyɛ wɔyiwaladɔŋŋ, kɛkɛ wɔbaana amɛ, ŋmɛnɛ aya faa mli. Ni faa mli ni aya nɛɛ, jeee pipe ni ayafo, shi moŋ kusum faa ni ayaye. Ni no ji nɔ ni akɛbaaju aha wɔtsɛ ni etee hiɛmɛiji lɛ abɔ mli lɛ. Shi nyɛ awo tamɔ nɔ ni otsɔɔ nyɛ nɔ yɔɔ kɛ, eyɛŋ ji nɔ ni akɛyaa faa naa. Bɛ kɛ mɔ ko bo ni yaa ni mɔ nyɛ bote faa naa ekolo. Oo, ebaanyɛ eya moŋ nɛ, shi akɛ kusum nɔ ko lɛ, wɔfutaa akɛyaa. Bɛ kusum nɔ ko ni, ni faa naa yaa, kusum gbɛjianɔtoo, wɔya futaa akɛyaa jɛmɛ. Nakai nɔŋŋ wɔmiitao wɔna akɛ wɔjaasenyɛ ni ji wɔmaŋ fɛɛ nyɛ. Mi, te nɔ ni ji bo o contribution aloo nɔ ni mɔ bo krɛdɛɛ ni ha ni oyɔɔ nɛkɛ kusum nɛɛ mli. Akɛ jaasenyɛ, mikusum krɛdɛɛ yɛ faa yaa nɛɛ he lɛ, faa kɛ aya bɔ oshe. Ni akɛ jaasenyɛ, miyɛ jaase yei agbɛi ni mifɔ. Ni wɔkɛ lala ni ji oshebɔɔ lalai baanyiɛ nɛkɛ kusum nɛɛ sɛɛ. Kɛ aya faa naa, oshebɔɔ lala akɛyaa. Ni wɔjaase yei ni bua amɛnaa nɛɛ, wɔbaabɔ oshe kɛbaanyiɛ faa sɛɛ. Kɛ wɔmiiya, wɔbaabɔ oshe. Kɛ wɔmiiba hu, wɔbaabɔ oshe kɛba. Hewɔ no ji nitsumɔ krɛdɛɛ yɛ nɛkɛ kusum nɛɛ he. Akɛ wɔbaabɔ oshe, wɔbaala oshebɔɔ lalai srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi. No kɛ wɔbaaya, ni no kɛ wɔbaaba. Kɛji obaabo toi, onu akɛ shi ayi mli yɛ Kwei mli fɛɛ, no ni tsɔɔ akɛ shi bɛ be falɛ shɛ ni akɛbaaya faa naa. Enɛ hewɔ tamɔ ni wɔnyɛ awo kɛɛ, kɛ abaasa oblayei abii bibii ayi ni amɛji mɛi ni amɛbaaya nu lɛ. Jeee mɛi ni eye afi aloo afi enyɔ, shi mɛi ni taflatsɛ amɛshɛ amɛŋɛŋɛ nɔ fioo. Aloo nyɛ awo, oyɛ mligbalamɔ ko kɛha nɛkɛ gbekɛbii nɛɛ? Akɛ gbekɛbii lɛ, eba lɛ akɛ gbekɛbii ahe tse. No hewɔ ni asumɔɔ gbekɛbii lɛ, gbekɛbii ni drako ni amɛle nuu kɛha hetsemɔ, no ha wɔsumɔɔ gbekɛbii bibii lɛ, no hewɔ no ji emligbalamɔ. Yoo, bɛ wɔbaayi kpo nɔ ko ni wɔkwɛ kɛji afee klalo ni abaaya faa naa. Enɛ hewɔ, wɔ fɛɛ wɔbaanyiɛ wɔmaŋnyɛ sɛɛ kɛ ejaase yei asɛɛ, koni wɔ fɛɛ wɔbo oshe kɛya faa naa koni wɔkɛba. Mikɛɛ abaaya shi, akɛ yɛ Ribi TV nɔ, onuɔ nɛɛ. Bɔ mɔdɛŋ koni o-subscribe yɛ YouTube, koni o-like, ni o-share, koni otsɔɔ ogbɛi amli lɛ hu yɛ ŋmɛnɛ kusum ni atsɔɔ yɛ Kwei mli lɛ. Tswa ni omanye abla wɔ fɛɛ. Wɔkɛ wɔmanyɛ egbe naa shi moŋ lɛ, kɛ mifo nɔ ni mina wɔkwɛ, wɔkusumfeelɔ komɛi biɛ nɛɛ. Maŋ lɛ hu eje egbɛ amli koni ekɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ blohuŋ lɛ mli ŋmɛnɛ. Ofainɛ, amanyɛ. Manyɛ abla oo, ojɛ fɛɛ. Bɛ, ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔ akutsotsɛ, ni ji Nii Bi akutsotsɛ, Male Dada. Ekɛ bɛku nɔ. Kwei jaase kɛ kwei fɛɛ kane be lɛ, be lɛ nɛ. Ni ŋmɛnɛ kuma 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 nɛɛ, Aju lumɔ he kɛkɛ. Shi eyɛ kusum ni atsuɔ ni akɛjuɔ. Wɔbɛ kwei to gbɛjianɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ akɛ gbɛji ejwɛ mli abaaya ni ayɛ Nungba ni Jubilee lɛ, koni akɛba, ni aba ni abɛ nyɛmɛi ashia, ni abaju he aha lɛ. Kɛkɛ gbɛkɛ ebakɛ saa nɔ. Kɛkɛ kusum ni yɔɔ ni shwɛ, kɛkɛ wɔfee, wɔfeɔ ni wɔyɔɔ yɛ biɛ nɛɛ. Yoo, shi ni yɛ shi ba mɛi lɛ kɛ shi owa wɔ otromɛ, ni akɔta baji ko, ba nɔ, owa wɔ ba lɛ hu nilee fioo ko. Ahiɛ gbɛi 12. Gbɛi ko fɛɛ ko lɛ, esa ni nyanyara afee eko lɛ. Mɛi ni baatere lɛ, amɛhiɛ amɛtako kɛ amɛnyanyara yɛ amɛko lɛ. Wɔ no gbɛjianɔ wɔtoɔ, nyɛkɛba nɛɛ, wɔfeɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ. Wɔnii oyiwaladɔŋŋ, taakɛ bɔ ni mitsɔ hiɛ kɛɛ, ŋmɛnɛ kusum ko yaa nɔ yɛ kwei lɛ mli, akɛ ŋmɛnɛ aya faa mli. Ni wɔ fɛɛ wɔbaatsɔ bɛ kɛ mɛi ni baaya faa mli, koni wɔkɛ amɛ fɛɛ abɔ shi. Nɔ ni baaya nɔ fɛɛ, akɛ ekɛbaaha bo gbɛ nɔ yɛ Ribi TV lɛ nɔ. Hɔɔ, ŋmɛji ejwɛ kɛ fã kɛŋ. Hewɔ bɔ mɔdɛŋ koni kɛ o subscribe, o like ko lɛ, o like, ni o subscribe to Ribi TV yɛ YouTube. Ni akɛ ebaaba. Nɔ ni wɔnu wɔba biɛ, wɔnine tsɛ nu lɛ. Wɔbaate shi, wɔbaashi biɛ, wɔbaaya. Miitsa before abii lɛ ni amɛba. Koni kɛ wɔtee lɛ amɛpɛ, then wɔbaayi gbɛ. Fine. Nɔ ni yɔɔ wɔbahe nɛɛ. Yɔɔ nɔ fɛɛ nɔ. Enɛ wɔba, wɔto bo taflatsɛ. Wɔyɛ ko ni akafee kusum. Enɛ wɔbi bo kɛ kɔi. Wɔyɛ kpai nɛɛ wɔshwie nɔ. Kɛ nɔ baafee fɛɛ omanye aha wɔ ee. Kɛ wɔtsɔ nɛɛ wɔtsɛ Tɛte La kpaa ee. Kɛ nɔ wɔtsɛ La. Wɔtsi 99 fɛɛ. Wɔyɛ ko yɛ nɔ ee. Kɛ nɔ tsɔ wɔ. Naa wɔkpa. Ni sɔ ko adi. Owa si na si wo la. Yao. Obi onye fɛɛ. Yao. Oba nɔ nɛɛ na obaayɛ nu lɛ. Yao. Oba yao ka. Yao. Akɛ kusum gbo. Yao. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, jeee ŋmɛnɛ ji klɛŋklɛŋ. Yao. Wɔtsɛ nyɛ fɛɛ, nyɛbaye nyɛbua wɔ. Yao. Wɔbi asimɔ hu lɛ. Yao. Wɔkɛ gbekɛbii nyiɛ. Yao. Bii kɛ hɔi. Yao. Amɔ mami tsɛ amɛha wɔ ee. Yao. Tsogbaa akatswa mɔ ko ee. Yao. Tsogbaa akatswa mɔ ko. Yao. Wɔbaatsi ma. Yao. La fɛɛ. Yao. Wɔsɛɛ ko bi wei. Wɔsɛɛ ko ee. Yao. Wɔtsu ko baatsu ko. Yao. Wɔbaye. Fɛɛ baafee ato mɛ, baatswa baatswa wɔ ee. Yao. Koni ele baafee wɔ nɔ. Yao. Tswa, no baanyɛ jɔ abla wɔ. Yao. Yes, baba ofainɛ. Ha omanye. Omanye ba. Ofainɛ, ofainɛ, oha wɔ nɔ ni ayɔɔ he, nɔ ko bibioo ni ole. Yoo, nɔ ni ayɔɔ, shishi ji wɔnuumo ni gbee shi lɛ. Akwaa ko ni kɛ awo lɛ kɛjɛ mɔtsere lɛ, nitsumɔ fɛɛ kɛ afeɔ duŋ mli nitsumɔ. No hewɔ esa ni nuu nɛɛ ni ayɔɔ nii nɛɛ, eyafee mla. Koni kɛ nibii komɛi shɛ yɛ he lɛ, ni akwɛ ni abua fɛɛ kɛ naa. Koni bɛ akɛtsu wɔnuumo lɛ he nii. No hewɔ bɛ nɔ ni ha ni wɔba ni wɔyɔɔ nu lɛ nɛ. Shi mɛni akɛ shi mɛi komɛi yɛ kɔpu kɛ gbɛ kɛ nibii ni amɛ amɛkɛɛ amɛye eko. Ani nu lɛ yɛ nɔ ko pɔtɛɛ ni etsuɔ mɛi komɛi wala shi nɛɛ mli? Nɔ ko pɔtɛɛ ni etsuɔ wala shi nɛɛ mli. Kɛji ale nɔ ni hela ko gba obi lɛ naa, ni oju ehe kɛ samla kɛ nibii fɛɛ kɛ, nɛkɛ nu nɛɛ, eji jɔɔmɔ nu ko ni Naa Nyɔŋmɔ kɛduro weku lɛ. No hewɔ kɛ akɛ eko jale ehe lɛ, atsumɔɔɔ ehe kwraa. No ji nɔ ni ekɛbaaka shi ni ekɛbaawɔ, loo no ji nɔ ni ekɛbaanyɛ kɛta be mli ni ekwɛ ni abaatsɛ lɛ awo saa mli. Be mli ni ekwɛ ni ebaana otsi enyɔ mli lɛ, hela ni egba enaa, ena fɛɛ kɛ ena. No hewɔ nu lɛ ni ayɔɔ nii nɛɛ, jeee nu ko kɛkɛ ni ayɛ kɛkɛ ni akɛ ni akɛtee akɛmiitsu nɔ ko kɛkɛ ni anunyam nɔ ko bɛ mli. Shi nu lɛ obɔ ade lɛ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ kɛduro La maŋ. Koni nɔ fɛɛ nɔ ni baaba La maŋ mli lɛ, ni ji muji nii lɛ, akɛtsu he nii, koni omanye jurɔ abanina La maŋ muu fɛɛ kɛ. Nɔ ni hewɔ ni wɔyɔɔ nu lɛ, wɔkɛtsu wɔtsɛ he nii nɛ. Yoo, ofainɛ, nuumo, naagbee nɔ, nu lɛ kɛji miitao maye eko, ani mayɛ mi kɛkɛ ni maye, aloo mɔ matsu nɔ ko fioo dani maye? Kɛji obaaye nɔ fɛɛ nɔ ni oya, ni otao, jeee nɔ ni obiɔ nɔ tsɛ gbɛ. No nyɛtsɛ ŋmɛ bo gbɛ. Oya, ekɛɛ, omanye jurɔ, enyiɛ osɛɛ. Nɔ ni okɛɛ, ni okɛtsu lɛ, ni ehiɛ aha bo. Nɔ ni hewɔ ni atsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ nɛ. Ebɛ lɛ akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ eba ni ebayɛ kɛ. Bianɛ tɔ nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ, bɔ ni abua shi nɛɛ kɛ nibii nɛɛ. Kɛ oshi biɛ nɛɛ kɛ mɔ fɛɛ mɔ fee lɛ too kroko nɔ ko. Shi hiɛmɛiji lɛ hu lɛ miito gbɛjianɔ yɛ he. Bɔ ni afee ni abakpala lɛ. Ni agbɛnɛ kɛji mɔ fɛɛ mɔ ni oto lɛ eko lɛ, obabi majiatsɛmɛi, koni majiatsɛmɛi aŋmɛ bo gbɛ. Kɛ oyɛ, kɛ okɛtee lɛ, efee jalɛ. Yoo, bɔ ni wɔtsɛ yɛ gbɛ kɛ, kɛ nɔ ko miigbo onaa po, ni obaye nɔ nɛɛ eko, aloo hela ko miiye bo, ni obaye nɔ nɛɛ eko lɛ, ni okɛ ojuɔ ni okɛjalo yɛ, mɛni eshɛ otsi be mli, ohela fɛɛ sɛɛ efo. Shi moŋ nɔ ni wɔba, akɛɛ Jubilee, Jubilee. Ani nuu lɛ egbɛi ji Jubilee lɛ, aloo eyɛ gbɛi pɔtɛɛ ko ni akɛtsɛɔ lɛ? Be mli ni wɔyi lɛ baafã, wɔniimɛi kɛ wɔ councilmɛi kɛ wɔshishiumɛi ni wɔbanina, gbɛi ni amɛkɛwo lɛ nɛ. Jubilee lɛ. Jubilee lɛ, no ji wɔba, no ji gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ ni wɔ fɛɛ wɔbanina. No wɔnyɛŋ wɔtsake. Yoo. Yoo, wɔtsɛyiwaladɔŋŋ, bɛ wɔnu egbɛi. Ekɛɛ Jubilee lɛ jeee blɔfo gbɛi ni, shi nuu lɛ diɛŋtsɛ, egbɛi ni wɔtsɛmɛi diɛŋtsɛ eto ni amɛkɛtsɛɔ nuu lɛ. Etsɛŋ tsɔ ayɛ nuu lɛ fɛɛ ta. Abaasaa kusɛɛ ni awo lɛ tɛlɛ wɔ oblayei abii kɛ oblayei amɛnii tɛlɛ kɛba. Akɛsaa kusɛɛ kɛtee shia shweshweeshwe, ojogbaŋŋ kɛ omanye. Enɛ hewɔ mɛi ni asaa tsɛmɛi awo lɛ tɛlɛ, oblayei abii lɛ, shikome ekoŋŋ. Yɔɔ hini, Naa Mitsɛ yɔɔ hini. Yɔɔ hini, Naa Mina yɔɔ hini. Mawu ankasa miyɔɔ hini ba. Male dada di adaji wɔsoro ni ja yɔɔ hini sɔbɛri mɛ. Yɔɔ hini, ni ja yɔɔ hini. Mina yɔɔ hini. Mawu ankasa miyɔɔ hini. De ablade abusua bua mi na yɛnsu. Abusua bua mi na yɛnsu. Aye. Kpɔtite tsuma wa e, abusua bua mi na yɛnsu. Abusua bua mi na yɛnsu. Aye. Duabɔ ɛwɔ bɔ ɛmu na yɛtwa. Owu ntsɔ biara wɔ asase so aye. Duabɔ ɛwɔ bɔ ɛmu na yɛtwa. Owu ntsɔ biara wɔ asase so aye. Yɛn nyinaa bɛkɔ samade. Jaase o wa bɔ ma o aye. Jaase o wa bɔ ma o aye. Yɛn nyinaa bɛkɔ samade. Jaase o wa bɔ ma o aye. Jaase o wa bɔ ma o aye. Yɛn nyinaa bɛkɔ samade. Jaase o wa bɔ ma o aye. De ablade abusua bua mi na yɛnsu. Abusua bua mi na yɛnsu aye. Dade tsuma wa e, abusua bua mi na yɛnsu. Abusua bua mi na yɛnsu aye. Duabɔ ɛwɔ bɔ ɛmu na yɛtwa. Owu ntsɔ biara wɔ asase so aye. Duabɔ ɛwɔ bɔ ɛmu na yɛtwa. Owu ntsɔ biara wɔ asase so aye. Yɛn nyinaa bɛkɔ samade. Jaase o wa bɔ ma o aye. De ablade nsu ayiri mi. Nsu ayiri mi o aye. Kwe ma wa e, nsu ayiri mi. Nsu ayiri mi o aye. Nsu ayiri mi o, timi si mi kwa o aye. Nsu ayiri mi o, timi si mi kwa o aye. Yɛn nyinaa ko be mɔ kwata o. Aborɔfo mo, abibifo mo. Ee, ee. Ɔtamfo amuna kutu jana so Nyame ni bɛri ti. Malama tɔ so aye. Malama tɔ so aye, kwe ma wa e. Malama tɔ so aye. Manyama tɔ so aye, kwe ma wa e. Malama tɔ so aye. Ye. Ye. Jaase ose ye. Jaase o. Jaase ade o. Wɔyɛ ablade o. Wɔyɛ ablade o. Mawu enu e. Mawu enu e. Yɛ kro ya. Mawu enu o. Mawu enu e. Mawu enu e. Yɛ omaŋ ya. Mawu enu o. Apete wiabo ekɔkɔ wiabo yɛ jana yɛ omaŋ. Wiabo aye. Apete, apete, nyabudodo. Wala ni mo aye. Apete, apete, nyabudodo. Wala ni mo aye. Wala ti sɛ ɔkwa aye. Wala ti sɛ ɔkwa aye. Yɛ kwa bɔ ni sisi abo aye. Yɛ kwa bɔ ni owa abo aye. Jaase yoo, yɛ ma o aye. De ablade nsu ayiri mi. Nsu ayiri mi o aye. Kwe ma wa e, nsu ayiri mi. Nsu ayiri mi o aye. Nsu ayiri mi o, timi si mi kwa o aye. Nsu ayiri mi o, timi si mi kwa o aye. Yɛn nyinaa ko be mɔ kwata o. Aborɔfo mo, abibifo mo. Ee, ee. Ɔtamfo amuna kutu jana so Nyame ni bɛri ti. Malama tɔ so aye. Yoo, bɛ tswa omanye aba wɔ fɛɛ. Tswa omanye kɛ bo ɛ. Wɔshi wɔtee faa naa. Wɔyɛ nu ɛ saŋŋ. Bɔ ni mitsɔɔ nyɛ kɛɛ nyɛ akɛ ŋmɛnɛ kɛ obaje Kwei ɛ, amɛkototsɛ etsɔ esɛɛ. Enɛ hewɔ otsi nɛɛ mli ji be ni ato ni agbafu lɛ otsi nɛɛ mli. Ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ, abaaya ni aya faa ni aya nua lɛ yɛ Jubilee. Jɔɔmɔ naa jaase yei kɛ Kwei maŋbii fɛɛ abo oshe atee Jubilee faa naa ayayɛ. Jɔɔmɔ naa abashɛ, ŋmɛnɛ hu ɛ, abaashi kpe kɛha maŋkɛ koni awo wɔ nuumo ɛ. Wɔle mla mli, ekɛ wɔ ajua lɛ. Migbɛi ji Tamatsɛ Odotei. Masa mabɔ gbɛnɛ ko yɛ akɛnifeemɔ nɔ yɛ Ribi TV. Bɔ mɔdɛŋ ni o-subscribe, ni o-like, ni o-share. Tswa omanye aba wɔ fɛɛ. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.